Om Swastiastu. Pamiarsa, rumasa angayu bagia pisan titiang Nyoman Dwi Priawan prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dane rahinane mangkin Saniscara Kliwon wuku Ye tanggal 7 Februari warsa 2026. Inggih sane mangkin aturang titiang orti sajangkepnyane. Pamiarsa, rahinane mangkin Saniscara Kliwon wuku Ye, krama Bali ngamargiang rerahinan Tumpek Kandang. Upacara inucap kamargiang pinaka cihna bakti krama ngajiang sarwa beburon. Saniscara Kliwon Uye pinaka prakertining sarwa sato, tegesnyane ring rahina Saniscara Kliwon wuku Uye, beciknyane kadadosang galah ngajiang sarwa beburon, Tumpek Kandang utawi sane ketah kasengguh Tumpek Uye utawi Tumpek Wewalungan, rauh nyabran ngenem bulan apisan. Sajeroning upacara sane kamargiang, krama ngayat bakti majeng Sang Hyang Siwa Pasupati antuk prabawan Ida pinaka Sang Rare Angon. Antuk punika, sane kapuja boya beburon, sakewanten prabawan Ida Betara pinaka Sang Rare Angon. Manut Ida Sulinggih Ida Pedanda Gede Giri Dwi Jaguna, tetuek Tumpek Kandang wantah ngajiang sarwa beburon, ingon-ingon sane kadruenang krama antuk ngaturang banten dapetan tumpeng siki, raka-raka jangkep, rerasmen anutin sesidan miwah segehan. Tumpek Kandang sebenarnya itu, ya, itu apa yang dikandangkan, apa yang dipelihara, binatang-binatang apa yang dipelihara, itu ini memberikan puji syukur kepada Tuhan Yang Maha Esa agar peliharaan-peliharaan binatang-binatang itu akan mendapatkan, apa namanya, perlindungan dari bara bahaya atau penyakit-penyakit. Itu sebenarnya fungsi daripada kita mengaturkan banten kepada Tuhan Yang Maha Esa dan akhirnya kita mohonkan restu kepada Ida Sang Hyang Widhi Wasa agar binatang peliharaan kita itu agar mendapatkan, apa namanya, terhindar dari mara bahaya itu. Itu sebenarnya makna daripada upacara. Berdoa itu, masalah berdoa melalui upacara buku upakara itu merupakan puji syukur kepada Tuhan Yang Maha Esa karena peliharaan kita itu sudah berhasil dengan baik. Dan kita perlu juga mensyukuri dengan upacara. Kalau kandang itu maksimal itu yang disebut dengan dapetan. Dapetan, yaitu dapetan yang bersih canang-canang dan segehan itu, itu bukannya kepada ayam dan yang binatang, itu merupakan puji syukur kepada Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Itulah kita mempergunakan upacara banten yang disebut dengan dapetan itu. Itu. Setelah itu baru dah dikasih ke, apa namanya, ke binatang-binatang itu sebagai ayaman. Tios punika, sajeroning lontar Sarasamuscaya kaunggahang, ayua tan masih ring sarwa prani, apan prani ngaran prana, tegesnyane, sampunang nenten asih ring beburon, santukan sarwa buron wantah prana jagat puniki. Antuk punika, ring rahina Tumpek, krama ngayat Sang Hyang Siwa Pasupati, nunas mangda sarwa buron sane kaduenang manggih rahayu, santukan kawentenan beburon, minakadi banteng wiadin kebo, mabuat pisan majeng krama sane makarya pinaka petani. Juliana, Bali TV. Pamiarsa, umat Hindu ngamargiang rahina Tumpek Uye utawi taler sane kabaos Tumpek Kandang nyabran ngenem bulan apisan nemonin Saniscara Kliwon Uye. Ring rahinane mangkin kasmertinin anggen galah ngaturang rasa angayu bagia tur cihna tresna ring sarwa beburon utawi ternak sane sampun mawiguna ring sajeroning kauripan i manusane. Rahina suci Tumpek Uye dados galah sayang nresnain sarwa buron tur alam, kawentenan satua ring sajeroning kauripan, mapaiketan pisan ring sarainan kramane. Antuk punika, rahinane mangkin dados pangeling majeng manusa, mangdane sida ngemit kahanan imbang pantaraning satua nglintangin miara pinih becik. Ring rahina puniki, taler ketah kapikelingin olih krama sane tresna ring satua miwah ternak, saha pedagang hewan hias ring Peken Burung Satria Denpasar. Para pedagang satua hias nagingin galah puniki antuk ngaturang pangubaktian, mangda samian satua setata sehat tur usahanipun sida mamargi antar. Silih tunggil pedagang ikan hias Peken Burung Satria Denpasar, Putu maosang, rajeg ngamargiang rahina Tumpek Uye antuk ngaturang pangubaktian saha natabin banten ring ubuhan ipun miwah satua sane kadol, pinaka pedagang sane sampun sue madolan ring Peken Inucap. Putu ngaptiang krama sane tresna tur madue hobi ring satua sida miara becik. Kebetulan kan juga ada berbagai macam ikan, untuk binatangnya itu kura-kura, untuk pakan-pakannya ada juga. Selain burung sama ayam itu saya nggak jual. Yang saya jual pakan ikan, kucing sama anjing. Nggih, untuk di rumah kan ada beberapa binatang juga kan. Nah, gitu. Ya, kanggoin lah natap-natap gitu aja sih. Ya, semoga bagi penghobi atau peminat binatang bisa juga namanya apa, memelihara dan merawat binatangnya itu sih agar lebih baik, agar nggak ditelantarkan. Kadang-kadang kan dia kadang suka tapi nggak begitu ngerawatnya kan, begitu kadang-kadang. Ya, kalau mau ikan sih biasanya sih langsung ke yang apa namanya, kayak anjing ya langsung di anjingnya dulu. Kalau ikan sih paling ya itu sih canang sama dulang itu aja sih dia. Lianan punika, pedagang ayam hias saking Gianyar, Ayu, taler ring rahinane mangkin, ngrestitiang mangda samian satua sehat, sapisanan nunas mangda usahanaipun sida mamargi antar. Dane madue aukud asu sane kapiara ring jero. Ayu ngaptiang, rahina Tumpek Uye sida ngicenin panugrahan saha kesehatan ring ubu-ubuan, tur kapikolihan majeng usahanipun. Harapan saya mudah-mudahan besok punya binatang yang sehat, lancar rezekinya untuk saya usaha. Kalau saya punya anjing di rumah, tapi anak saya ngerawat, udah baik, udah dimandiin, udah dikasih makan. Ya, mudah-mudahan sehat nih binatang saya. Harapannya dia banyak rezeki lah dapat usaha saya. Ya, mudah-mudahan dirawat dengan baik aja, dikasih makan, dikasih vitamin, biar disayangi, biar ya selayaknya kita lah sama binatang gitu dah. Tumpek Uye ring Peken Burung Satria Denpasar nyinahang rasa urati sosial antuk kasukertan para satua. Ring rahina puniki sapisanan ngelingang kawentenan manusa sareng satua patut karaksa becik, nglintangin rasa asih, amongan sane becik, tur mecikang kawentenan sane maurip tiosan ring jagate. Bunga miwah Angkat Wirawan, Bali TV. Indik Yowana Bali sayan sumaken ngarenin ogoh-ogoh, pamiarsa, orti punika jagi katur malih jebos. This indicates that Bali has recovered after the COVID-19 pandemic and has become the main destination for world tourists. However, for Balinese menu choices are also getting richer, such as samsam guling, kuah balung, and lawar babi. Although many restaurants serve similar menus made from pork, die, they leave behind telltale characteristics of fragments of DNA circulating in the blood, called cell-free DNA. Empat, ngepat juga. Ya. Bunga empat. Tumpeng alit-alit iki papat. Nganggen sampian busung matulang lindung wastané dengan pembayuhan Wraspati Kalpa, langsung personilipun batu pengulapan yang dipergunakan pada saat orang yang kena musibah di jalan, kita memanggil itu. Pamiarsa, nyanggra pangrauh rahina Nyepi, kreativitas yowanane mawali nglimbak nglintangin ngaryanin ogoh-ogoh ring makudang-kudang banjar, sakadi ring Banjar Semaga Penatih, Denpasar Timur. Dresta sane kamargiang nyabran warsa puniki dados pahan pamargi upacara agama, sapisanan genah nglimbakang bakat seni para pemudane. Daweg sawatara bulan ungkuran, sawatara seka truna-truni sampun kapanggih bincuh saha ngakit ogoh-ogoh antuk makudang-kudang petitis. Ngawit saking tokoh pewayangan, raksasa, kantos figur modern madungan sareng seni kontemporer. Ngaryanin ogoh-ogoh antuk gotong royong, ngawit saking ngaryanin rangka tiing, ngwentuk awak patung, kantos ngecet. Parikrama inucap katureksain sida nglimbakang kawagedan seni rupa, desain, saha teknis para pemuda. Sekretaris STT Trima Banjar Semaga Penatih, I Kadek Indra Pradika Putra, maosang ring sajeroning ngaryanin ogoh-ogoh taler anggen selah melajah, sapisanan nglimbakang kreativitas. Seka truna sida nyobiang daging pikayunan, maprakanti sareng tiing, sapisanan nglimbakang bakat seni. Ya, dari pendapat saya sebagai generasi muda, Gen Z, untuk menuangkan sebuah ide ataupun gagasan yang di mana kami melihat case peristiwa yang ada di sekitar kita yang masih hangatnya untuk diperbincangkan, yaitu banjir. Tios nglestariang budaya, parikrama puniki taler mawasana becik ring baga sosial. Para pemuda madue parikrama produktif antuk ngukuhang pasikian tur maning rasa manyama braya pantaraning krama banjar. Yana, Bali TV. Indik ogoh-ogoh Banjar Semaga, pamiarsa, orti punika jagi katur malih jebos. Musim hujan tiba, bencana banjir bisa mengancam jika kita tidak waspada. Kebiasaan buruk seperti membuang sampah sembarangan bisa menyumbat aliran air. Kita bisa mencegah banjir dengan bergotong royong, menjaga selokan bersih, dan menanam pohon. Siaga di musim hujan, jaga lingkungan kita. Bersama, kita bisa terhindar dari banjir. Penumpang. Pihak bandara telah melayani sebanyak 192.284 penumpang, baik domestik maupun internasional. Suprapto mengatakan dari kunjungan wisatawan mencapai 3.000 pengunjung per hari tersebut. Ini mengacu pada perdagangan harga gabah yang juga semakin mahal saat ini. Kondisi itu pun membuatnya tidak maksimal memenuhi permintaan pasokan beras ke pelanggan dan loyalitas anggota Linmas. Hadir dalam kegiatan pelatihan dan pembekalan tersebut. Selanjutnya, tahun 1639 atau tahun 1707 di pura ini dapat dikelompokkan Ratu Penatih, apa ngenten, penyungsung sejebag jagat Pejeng. Pengempon titiang selaku anggen pengayah niki pengempon jumlah wargi. Serta memohon taksu bagi mereka para penekun spiritual atau balian di Bali. Pamiarsa, gegiras antuk nglestariang alam saha kritik sosial kalimbakang olih seka truna-truni STT Trima Banjar Semaga Penatih nglintangin karya ogoh-ogoh mamurda Polo Embuh ring Nyepi warsane mangkin. Petitis inucap mawit saking filosofi Jala Sidi Suwita. Ring basa Bali, polo mateges otak utawi pikayunan, raris embuh mateges kirang, murda inucap nirgamayang kahanan i manusa sane katureksain sampun nenten wicaksana ring sajeroning mapikayunan, momo angkara, tur nenten urati ring wesanannyane majeng palemahan. Sekretaris STT Trima Banjar Semaga, I Kadek Indra Pradika Putra, maosang, ogoh-ogoh inucap ngambarang angga manusa sane momo mabat alas, taru ageng sane pinaka cihna alam puniki. Lianan punika, kaunggahang figur atma sane makta otak sane rusak, raris kacabut kedis gagak agung cihna kapatihan. Samertinnyane, ritatkala pikayunan sampun kaon, majanten alam taler rusak, toyane nenten sida ngresep ka tanah, alas ical, pamuputnyane kapanggih banjir. Pikayunan inucap embas saking rasa urati ring rusaknyane palemahan ring Nusantara, pamekas ring Bali. Ipun ngicenin imba, banjir sane nglintang ring Denpasar miwah Badung ring warsa 2025ne lintang. Sangkaning kirangnyane genah toya ngresep saha akehnyane alas sane sampun gundul. Kami deskripsikan bahwa Pulu Embuh yaitu yang kami sampaikan, di mana Pulu Embuh itu mendeskripsikan kurangnya pemikiran ataupun rusaknya pemikiran dari sebuah oknum yang kami bisa deskripsikan kali ini, yang kami tuangkan itu melihat dari case-case peristiwa dari yang kejadian dari sekitar kita, yaitu bencana alam, yaitu dari banjir, musibah yang kerap menyalahkan dari cuaca, yaitu hujan, tapi tidak memikirkan dari dasar, yaitu hal kecil yang timbul dari bencana tersebut, yaitu kerusakan pikiran itu sendiri. Selain saking material, ogoh-ogoh puniki ngunggahang konsep ramah lingkungan, bahan sane utama nganggen tiing, rotan, saha kertas bekas sane sampun kakawitin daweg Desember ne lintang, tur ancengnyane puput ring tengahing Februari. Samian kakaryanin antuk mandiri olih krama lokal antuk tagline Total Lokal Loyal. Ngawit saking undagi, prakitan teknik, pengelasan, kantos ngukir pepayasan olih pemuda-pemudi Banjar Semaga antuk gotong royong. Nglintangin kasanga festival, STT Trima Banjar Semaga ngaptiang ogoh-ogoh Pulu Embuh sida nyuguhang seni pinih becik kantos nglintang ring titik nol Kota Denpasar. Yana, Bali TV. Indik utsaha nampenin pikobet luu, orti punika jagi katur malih jebos. Sira sane ngwangiang, napi sane ngajegang Bali, maurip seni lan budaya. Sami pinaka mayadnya, Bali kaloktah ka dura negara, sami saantukan taksu. Pamiarsa, Ketua DPRD Kabupaten Badung I Gusti Anom Gumanti ngicenin sokongan ring sajeroning pamargi saking pemerintah daerah antuk nampenin tur ngelola luwu. Indike inucap kabaosang sampun wenten urati saking Presiden Republik Indonesia indik pikobet luwu ring Badung. Ketua DPRD Badung I Gusti Anom Gumanti maosang, uratian saking Presiden dados sokongan moral majeng samian jajaran pemerintah daerah antuk digelis maupaya saha profesional sajeroning nampenin pikobet luwu. DPRD Badung taler mastikayang kasumakenan setata nyokong kebijakan Bupati Badung ring pamargi inucap, nenten wantah uleng ring luwu, DPRD Badung taler nyokong mangda penampen inucap kamargiang ring samian baga, ngawit saking sumber luwu sawewengkon Kabupaten Badung. Indike inucap kabuatang mawinan kebersihan palemahan dados pahan utama nglimbakang pariwisata. Tentu dengan adanya teguran dari Pak Presiden ini menjadi semangat bagi kita di pemerintahan Kabupaten Badung. Dan saya yakin Pak Bupati sudah mengambil langkah-langkah untuk hal tersebut. Dan kita tentu di DPRD akan selalu mendukung, mendorong agar penanganan dan pengelolaan sampah ini dilakukan lebih baik lagi ke depan. Karena memang hal ini menjadi hal yang sangat penting di dalam pariwisata Badung. Nah, selanjutnya adalah tentu kami menginginkan tidak hanya sebatas itu, tetapi juga mungkin bisa disosialisasikan kepada masyarakat luas. Sehingga kita tidak berorientasi pada sampah pantai, tetapi langsung pada seluruh sumber sampah yang ada di Badung ini. Walaupun misalnya kita memiliki daerah utara yang menjadi tulang punggung konservasi kita, tetapi ke depan apa pun itu sampah tidak boleh diabaikan. Jadi harus ditangani dengan sebaik mungkin, semaksimal mungkin, seoptimal mungkin, dan seprofesional mungkin. DPRD Badung ngaptiang nglintangin prakanti pantaraning sektor saha sokongan pemerintah pusat, pengelolaan luwu ring Kabupaten Badung sida katampenin pinih becik antuk ngemit palemahan saha panglimbakang pariwisata Bali. Indrawan. Pamiarsa, orti iwawu pinaka orti panguntat wengine mangkin, ngiring rereh gatra anyar tiosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel Bali TV @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksema antuk uratian Ida Dane saha nglungsur mapamit. Om Santi, Santi, Santi Om.